Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Gaa tó héddur gom nái, zorurer beci. Te yíanolla hóbor thaime thaime tuli no farómor. Toi yiántun ziín niki Arkanor mare, Butidongot, Aikkafot ar Mongdur mare, ziín niki Mog bagir dá military zulum ókkol Rohingya koumor uore soler, híinor dá Bangladecor Rohingya koumor hálotor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziyán niki Butidong town asé, Butidong town hoóde híyanor mare cúde ekkán farattún 150 zon foijjonto Rohingya Mog bagiye dóri loigiyé goi de yíanoré hóbor faa giyé. Ar 150 zon Rohingya híinor mare 60 bosóijja, 60 bosóror uore, 11 bosóror nise, endilla 12 bosóror uore, endilla Rohingya yó asé. Ar hítararé 9 tarík August 2024 or din raitta loigiyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar uggwá Rohingyaye DVR or mare hóbor zanaiyé de, ziín Mog bagi terrorist ókkol asé, ítara Rohingya koum ziín niki asé, hítararé lizai military training ókkol diyóre, ar bar hítararé training fura ónor baade military loi larái goré de héçe muúntu dibolla, ar ítararé átiyar ó no der buli hoiyóre yó hoór, tararé dhál hísabe estemal goríbolla lizadde híanolla buliyóre añárattún tará din bolazuri dóri dóriyóre loigiyé goi, yíanor zoriya beca beci dhor lager. Cúde bana 11 bosórottún aró gura héndilla fuainor dá Mog bagiye dóri dóriyóre loigiyé goi, ar hítararé héndilla beca beci mara dóra goríyóre loigiyé, ar ítararé ziín niki insánor dhál hísabe, muúntu dhebal hísabe estemal goríbolla, ar taráre endilla muúntu dileyó átiyar ó no der, kiyólla Rohingya koumoré Moge biccác no za, yíanolla taráre átiyar dile Mog bagir membor ókkolóre wafes maribar dhore endilla átiyar ókkol no diyóre muúntu dhál hísabe estemal goríbolla Mog bagir torfóttun gorér buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítara héndilla inkar goillé beca beci zulum ókkol goré, ar maiyafuaindór yó beca beci izzot loi kéla, ar héndilla dina faillé maiyafua uggwá errait errait diya foribó, dhoóñr óiya mela fuain tákidde óite gile héndilla yó e din Mog bagir tabbe ókkol asé, ítara hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla arekká dar surot asé, tuáñrattún military mare zaiyóre training dito mone no hoódde óite gile Mog bagir héçe tuáñrattu ekzonor fisé 80 lak yáto 90 lak tiañ doódde óite gile tuáñra no zai faribá, eén hoiyóre Mog bagir dalal ziín niki asé, ítara fara ókkolor mare héndilla hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Butidongor fottí fara fara Mog bagiye komiti banai diyé, komiti híinor duara beca beci saf ókkol der, ek farattún 150 zon, 200 fara mutabek héndilla gorí goríyóre Rohingya ókkolóre mager fara zimmadar ókkolór ata. Héndilla zodi Rohingya ókkolóre lizar gorí óite gile Rohingya ókkol beca beci duk toklifor hálotot tákibo. Ar ziín niki Ratidongor mare Rohingya ókkol asé, héçe bútottún bura, hoicca, family, héndilla Rohingya ókkolóre loiyóre tará arekká ham hondilla gorér hoilé, Rohingya ókkolóre Malaysia lizaibó buli hoiyóre héndilla entezam gorér, yíantu tinnán foijjonto bóut bair óibar héndilla asé buli hoiyóre yó Ratidongottún uggwá Rohingyaye DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar beca beci Rohingya ókkolóre héndilla lalsi diyóre taráttu ze kessú asé, e kessú sulaiyóre Mog bagiye bóut loi Malaysiar uzu foóñsai dibou buli hoi, tiañ foicá lor, dendilla óibo goi, Arkanottún Ruáingga ókkol sáf ói zagói fán, tarár diba niki nezam asé, ibáre gorér, ar Ruáingga ókkolóre baillé de, añára tuáñráre jan basaiyum, tuáñra dikká zaito mone hoó ikká zai faribá, añáráre kessú arsar hóssa dile añára tuáñráre loi zai diyum, endilla báil diyóre Ruáingga ókkol yó zendilla fare héndilla ze kessú asé hé kessú diyóre héndilla zaibolla kucíc goré. Ar bar héndilla doriya mure Mog bagiye dhufai diyóre héndilla aibáró entezam asé buli hoiyóre yó héndilla tabbe uggwá torfottún hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar ziín niki Aikkafor mazé Ruáingga ókkol honó larái yó nái, héçe bútottunó ziín niki military council asé, ítara goto 9 taríkka Ogostor 2024 din 20 zon foijjonto Ruáinggar noujuwan loi giyé goi hoódde héndilla hóbor faa giyé. Héçe bútottún kessú Ommengala diyán niki asé yíanor aró oinno fara ókkolottún ar Bútidongottú giyé dé héndilla Ruáingga yó loi giyé dé yíanor yó zana giyé, 20 zon foijjonto loi giyé dé. Héçe ziín niki Aikkafottún hás gorí ziyán niki Ommengala yekku asé, yíanottún ancto zon, ar ziyán niki Kuaindong buli hoiyóre asé, yíanottún dui zon, baade ar 10 zon ziín Bútidongottún Mog bagir zulumor zoriya, Mog bagiye dalali gorí arekbar Aikkafor mazé foóñsai diyé dé héndilla Ruáingga 10 zon ó military councilor torfottún loi giyé goi ar loi zaiyóre ítarare military training diyóre ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar muúntu dhál hísabe estemal goríbolla, tarár loi mukabela goríbolla buliyóre, endilla military council yó estemal yar age zendilla goijjé, héndilla sai saiyóre loi zadde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki 20 zon foijjonto Ruáingga loi giyé, hítara nizor moncá mozi no zailé yó military councilor torfottún dóriyóre endilla garir bútore golai bañdíyore loi giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ítarare kessú din training diyóre maincór dhál hísabe estemal goríbolla loi zadde buli hoiyóre beca beci Ruáingga ókkole hoódde héndilla yó dahá za. Ar Arkanor mazé Mog bagiye endilla zulum ottasari ókkol gorér, Ruáingga ókkolor lac doriya doriya bácer, dhap doriya Ruáingga koumor hoborostan ói giyé goi, ar Bangladecor sor beggín Ruáinggar lac ókkolor sor boni giyé goi, endilla hálotore refugee campottún emotional ful ókkol Ruáingga koumore banaibólla buliyóre aró uggwá ódode endilla organization átiyar dóijje dé boinne buli hoiyóre yó hoódde yíanore dahá zar. Ar híbar nam Arakan National Defense Force, yáni ANDF buli hoiyóre tará nam di, tará héndilla kessú ham gorér héng hoiyóre héndilla WhatsApp or mazé clip ókkol soledde yíanor yó dahá zar. Ar héndilla clip yíanore onora fúniyóre héndilla sóiyi de golot forók goríba buli acá gorír. Añárar torfottún yíanor babote honókka comment nogoríyum, tará naki Ruáinggalla ham goré naki nogoré, inor babote añárattún sóiyi detail investigation gorónor baade onorar muúntu házir goríyum buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de ar nogoribó jome murubbi hozak beggún bála asó buli. Onorar ekkán announce gorá zadde, elan gorá zadde, Arkanor zominor mazé uggwá noiya group toiyar óiye. Íba RSO yó no, ARSA yó no, baade ki nam hoó, Nobi Husen ó no. Íba uggwá noiya mujahidor dol. Íbar group or nam óilde ANDF, Arakan National Defense Force. Íba beca beci karjokori ham ókkol héçe decor bútore gorér, mumkin goríbo. Incállah, íba onorar beca beci dua sar group íba. Ar onorar mukor bol, átor bol, rotor bol beca beci sar. Onora group ore zasai basai gorí onora tuaile group íbar sondan faiba. Onora group íbare zasai basai gorí onora híbar mazé zuk do, otóba híbar supporter bono. Acá gorí de Allah ekkaza koumore bála rasta deháibo. Yar baade zai añárar zedún Rohingya báiyain asé, Ze guruf ók, ARSO guruf ók, ARSA guruf ók, ze honó gurufor manúic guruf ibár maze duwani fare. Kiyólla ibá honíkkar alada guruf no, ibá Arkanor uggwá defense force toiyar óiye de. Ibár platform boni giyé goi, ibá beca beca ham ókkol gorédde añára sukké dekír, fúnir. Koumor matahátor maze, koumor awasor maze aijjó nuaileyó ítara beci mufles loi ham gorédde tolla koumor satar maze aiyóre zingure awas no de. Toi muúmikká tará dibolla ejazot dile dibo. Toi onora híyanor maze tuai tai soó na. Ibá ki mufles guruf naki no? Ar híbar fisali onora zeilla lidar soór héilla lidar asé. Onora ze lidaror tuai ektiyar gorór, lidar hínor matát ham ín ódde. Héndilla tojurubakar lidaror matát ódde. Héndilla tojuruba goijjé de lidaror matát ódde. Héndilla tojuruba goijjé de manúic ókkol héçe beca beca asé. Ítara ham ín gorí zar. Cúdu leú zilla Allah Allah buli gorí zadde. Yíanolla onora kucíc goró, añárar Moulana Sohel sábe ziín hoóra, íba loi tuwasul goró. Tuwasul goillé onora hóbor ín faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ar onora e kilip yián fúniyóre onorar torfottún ziín niki nozoriya asé, iínore comment box or maze lekíba buli acá gorír. Baade din Bangladecór maze aiccé de Ruáingga héndilla Koksabazar elakar maze beca beci zam óiye de híanolla buliyóre beca beci Ruáingga ókkol Bacén Car hoó de zaga híanor maze diya, híanor maze lizai hókumotor torfottún zaga gorí diye, ar zaga gorí diye de héttun héndilla bud loiyóre kessú Ruáingga oinno mikká zadde héçe sairjon foijjonto Ruáingga mori giyé goi, ar kessú héndilla ziyata asé buli hoiyóre yó hóbor faa giyé. Ar ziyán niki sairjon foijjonto Ruáinggar lac, ziyán niki Megna doriya asé, Nuahálir dháke Hátiya ziyán niki upozila asé, yiánottún ziyán niki Bacén Car asé, híkkattún ziyán Nuahálir fisari gát asé de héttun héndilla zadde héçe. Bud híanore héndilla information ókkol fulicor torfottún fonor zoriya zaiyóre saiggor ammare héndilla pablik ókkol ziín niki passenger asé, ítara dhoror zoriya fal maijjé héçe bútore sairjon mori giyé goi, ar 19 zon foijjonto ziyata dóri faijjé buli hoiyóre ítarare basaiyé, ziín niki Coast Guard, baade Navy-r fulic, baade fire service-or fulic ziín asé, ítara basaiyé buli hoiyóre yó hoódde híanore yó zana giyé. Ar zibá niki Bacén Caror fulic station-or in charge Abu Jafar hoódde íbar torfottún mamela íinor babote confirm goijjé buli hoi Dhaka Tribune-or maze lekí de yíanore zana giyé. Ar ziín niki Ruáingga moijjé híinor nam óilde ekzonor nam Laila Begom, 45 bosór, ar uggwá Abdul Kader, 4 bosór, ar uggwá Azizul Hok, 5 bosór, ar uggwá Asmida Begom, 4 bosór de yíanore yó hóbor faa giyé. Ar bud ziyán niki asé hían Hátiya ziyán niki asé hían Bacén Caror, híanottú Sitangor ziyán niki fisari gát asé, fisari gátottún Hátiya Bacén Car ziyán niki asé, íkka zadde héçe. Ar híinor fúañti budor maze héndilla soil ókkol ar héndilla gíu ókkol, dhail ókkol, héndilla dhoilla bodhoilla tel tul, héndilla cisbis ókkol ó asé buli hoiyóre yó hoódde yíanore zana giyé. Ar bud soladde híbar nam óilde Muhammad Humiyun hoódde ítar torfottún hoódde, ítara ziyán niki Sitangor fisari gát asé, yíanottún héndilla goto hailla 8 baze binna niyoliyóre beca beci héndilla sófor goródde Ruáingga ókkol asé buli hoiyóre hoiyé. Ar ítara 11 baze Bacén Carottún héndilla fulice hóbor fonor zoriya Megna ziyán niki doriya asé, yíanor dháke héndilla tuáni mikkama ónor zoriya ítarare fulicor torfottún, fire service-or torfottún rescue goríyore sairjon mori giyé goi. Ar uggwá hóboror maze lekédde sózon foijjonto añzi giyé goi, en hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar héndilla Bangladecor media ókkole hoódde héndilla tarare liza foredde ói gile life saving ziín niki jacket asé, iínore hás gorí UNHCR-ottún kiñdawa óitto buli hoiyóre héndilla hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki lac ókkol asé híin ehón Bhasan Char police station asé de yíanor mazé toitta raikké ar investigation ar postmortem goríbolla buliyóre entezam gorór hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ehón zibá niki Bangladecór mazé interim government boinné híballa buliyóre kolejor, Bangladecór universityr ziín niki professor, teacher ókkol asé, ítara 11 wán foijjonto interim government ore recommendation diyé de híanore dahá giyé. Ar ziín universityr mastor ókkol asé, ítarar network zibá niki asé, ítara beca beci endilla recommendation ókkol hókumotore diyé. Ére bútore ziín niki youth ókkol asé, ítara siyasi duniyar mazé kodom di fara foribó, ar ítarattún mozbutir sáte support ó fa foribó, aró ítara beca beci hotábattára hoiyé. Héçe bútore ziín July macór mazé héndilla mamelat ókkol óiye de híin baade ziín niki art installation or mazé hámla óiye, baade ziín niki mosjid, modorosa, kiyang, baade zedún niki zaga ókkol asé, iínor mazé hámla óiye de híinore ar isaf gora foribó, yáni insaf gora foribó, ar muúntu no óibolla hefazot gora foribó, ar héndilla communal violence saf gorí bon gorí fela foribó. Ar ziín niki héndilla tará noiya hókumot uggúa boinné de híbar babote tará zedún niki kolejor mastor ókkol asé ar dami dami manúic, siyasotdar ókkol, activist ókkol asé de, ítarar dormiyani mazé uggúa mocora zibá niki Muzaffar Ahmad Chowdhury Auditorium, Social Science, Dhaka University Auditorium camp ziyán niki asé, yíanor mazé mocora óiye de híba gonzin diyé de, "What do we want from the interim government?" Añárattún toitta hókumot banai, dormiyani hókumot banai de híbattún ki lager, en hoiyóre uggúa mocora goto hailla goijjé. Ar hítarar torfóttun héndilla kessú hókumotore suggestion ókkol diyé, ar híinore priority hókumotottún diya yó foribó. Ar tará statement ókkol dá yar age lótiyóre niyalai dil, hókumot resign no goríbar agottú lótiyóre. Ar zibá niki Professor Gitiara Nasrin, zibá niki Dhaka University Department of Mass Communication and Journalism zibá niki asé, íbar torfóttun hoódde interim government zibá niki asé, íbar torfóttun ziín niki July macór mazé kotole am goijjé, iínore ICJ mazé lizaiyóre insaf gora foribó, héen hoi. Ar uggúa proposal diyé de, ziín niki interim government or ziín niki asé, ítarattún noiya community center ókkol beca beci zaga ókkolor mazé gora foribó, zeçé niki tará hás goríyóre lorasora gorí faribán, picture ókkol ziín cóhid óiye de asé, ítarar foto ókkol táka foribó, ar taráre kotole am goijjé de, ar tará azadilla buli larái goijjé de, yíanore faisala gora foribó, ar héndilla ziín niki entezamiyot asé, iínore héndilla decór hár ekkán zagar mazé uwá foribó, ar beca beci proposal ókkol diyé de éçe, ziín niki youth ókkol asé, ítara siyasotor mazé pabon gorí fara foribó. Ar e mocora híbar mazé zibá niki yar agor professor, economics or zibá niki Jahangirnagar University asé de híbar Anu Muhammad hoóde íbar torfóttun warning diyé de hondilla hoilé, hótara tin dákottú aái fare noiya hókumotolla, ziín tará niki faida hásil goríbolla, yar agor hókumotor kessú member ókkolor torfóttun kucíc goríbo, ar hodún militaryr torfóttun, ar kessú civilian ókkol ziíne niki fozza sa, dahati goittó sa, ar ideology no mile siyasoti lainor mazé, hítara hás goríyóre Sheikh Hasinaye resign gorónor baade tarár torfóttun dhoilla bodhoilla endilla fozzat ókkol goittó saibó. Yíanolla university ziín niki teacher network ókkol asé, ítarar torfóttun Cek Hasina resign no goríbar agottú añára ziín niki demand goijjí, híin ammare iín beggín asé buli hoiyóre hoiyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar tarár torfóttun endilla mabolat ókkol, dhoilla bodhoilla mocowara ókkol goijjé, éçe bútore dhoóñr dhoóñr endilla elómdar ókkol, dec solaibar de endilla profesor ókkol házir óiye, Profesor Tanzimuddin Khan, zibá niki Dhaka Universityr Department of International Relation zibá niki asé, híbar torfóttun dhak diyé dé hondilla hoilé, ziín niki Bongobondhur Memorial Museum asé, iínoré arekbar bana foribó. Ar endilla yar age accíl dé, endilla Ainagor ziín niki Autocratic Museumor babote hás gorí ek háitta hókumot solai dé, hondilla hondilla zulum goijjé dé nicana ókkol endilla museumot raká foribó. Ehá, ítarar torfóttun 10cán foijjonto proposal, 11wán foijjonto proposal diyé dé héçe ek lombor ammare. Lamba thaimolla saá dóite gile, ziín niki media asé, decór bútore hóboror media channel ókkol asé, ítara azad ówa foribó, hókumotor nise ói no faribó, hókumote tarare kessú arai no faribó. Baade ziín niki Cyber Security Act asé, ibáre hótom goríyore pablik ókkolor ziín niki hók ókkol asé, iínoré tarár moncáre azadir sáte zahér gorí fara foribó, social mediare estemal gorí. Ar zedún niki endilla bekosúr pablik ókkol e kanun ibá loiyóre dóri golai giyé, ítarare bair gorí diya foribó. Dui lombor ammare, zedún niki decór bútore syndicate ókkol ziíne niki foicá gorí hóraf kam ókkol goríyore hamar, iínoré joldittú joldi hótom gora foribó. Ar market management ziín niki agricultural sector ókkol, yáni ki dán ókkol, gas ókkol lagar ziín niki gas gusálar cultural sector ókkol asé, iínoré yar age zendilla aiccé kanun híba mutabek ówa foribó. Ar zedún niki bureaucracy asé, iínoré arekbar bana foribó. Ziínor zoriya pablik loiyóre friendly, yáni ki dustó hísabe endilla hókumotor system uggúa bana foribó. Ar Julai macor mazé ziín niki kotole am óiye, híinolla buliyóre uggúa tribunal bana foribó, yáni ekkán court bana foribó, ziyánor mazé tarare lizaiyóre sáza diya zaibo. Sair lombor ammare, zibá uggúa niki hókumot goríbo, híba honó uggúa partyr influential ói no faribó, yáni ki ide party ibá dhoóñr, ibár hotá fúna foribó, héndilla ói no faribó. Hókumotor mazé ham goríbo de ítara, tará kanun mutabek gorí fara foribó. Ar zedún niki domestic odda bidecór luwaiya agreement ókkol asé, iínoré publicly reveal gorí diya foribó. Yáni ki bidec loi zedún niki razinama ókkol MOU sign goijjé, iínoré publice zani fare de endilla gorí gora foribó. Ar ek hotá, ziyán niki Anti Corruption Commission asé, yáni cúd ká cúd diya luwa ziínor niki uggúa commission asé, iínoré arekbar bana foribó, ziyánor zoriya anti corruption effort ziín niki asé, iín sóiyi torika mutabek zeén tará goijjé, hítararé sáza di fare fán, ar no goré de hítara azad táke fán. Fañs lombor ammare, zedún niki corruption ókkol goijjé de, endilla lut goijjé de, ziín autocratic regime ziín niki asé, ítarar hélaf, hás gorí Hasinar thaimor mazé zedúne niki kanunor hélaf endilla cúd ókkol loiyé, kanunor baáre cúd ókkol diyé loiyé, endilla thiañ háiye, hókumotor sai soijja ókkol asé de, ítarar hélaf kanuni torika loiyóre action lowa foribó. Só lombor ammare, uggúa task force bana foribó, zibá publice banaibó policy híbare, zibáttu niki hás goríyore héndilla Bangladecór reality ziín asé, iínoré bodola hoóñkkat foribó, ar híinoré báñga hoóñkkat foribó, ar híinoré arekbar bana hoóñkkat keéngorí goríbo, yáni Bangladecóre modernize goríbolla buliyóre, ziín niki furan Curriculum fonnár tor torika ókkol asé, iínoré duniyar mazé solodde fonnár torika híba loiyóre soli fare fán, héndilla uggwá noiya task force bana foribó. Elóm molla buliyóre. 7 nombor ot mari, ziín niki hás goríyore fara zaga ókkolor mare Bangladeci ókkol táki, hítarattúno endilla thon zagar mare aiyóre táki fara foribó, táke tará endilla nizore nize cúñço no buzé fán beggúnore ek kuthilla hók diya foribó, ar beggúnore dam diya foribó. 8 lombor ot mare ziín niki bidecóttun aiyóre ham ókkol goré gái, itaráre insánor dóilla goríyore taalukat gorá foribó, bos. Tarár ziín niki hamanir zoriya no, tarár cúde bana hamanir mare insánor dóilla goríbo de no, tarár zindigi, tarár tákibar tor torika, tarár ziín niki taráre izzot gorá foribó, tarár janot kimot diya foribó. 9 lombor ot mare ekkán urgency mamalalla buliyóre ziín niki hókumotor zimmadar ókkol asé, itaráre zedún niki héndilla pablikor cisbis ókkol, property ókkol ar insáfor mamala ókkol zedún niki asé, ar dórmor cisbis zedún niki mosjid, modorosa, baade mondir, church, baade héndilla kiyang asé de iínor asé. Fulic fos ókkol foóñsai diya foribó, hefazoti entezam goríbolla, ar éçe bútore honókkada fosad no fán. 10 lombor ot mare, Julai macor mare ziín niki maijjé kotole am goijjé de híinore kanuni torika loiyóre saik gorá foribó, ar endilla bodor goríyore insáf ó gorá foribó, ar híinolla buliyóre uggwá inquiry commission banaiyóre special tribunal ziín niki UN loi miliyóre gorá foribó. 11 lombor ot mare, ziín niki decór sodori asé, iínore arekbar ódde salu goríbolla buliyóre, zedún niki decór bútore factory ókkol, company ókkol asé, iínore wafes kúli diya foribó. Ar endilla factory r zimmadar ókkol, ham gorí ókkol, kormocari zedún asé, itaráre hókumotor torfottún hefazoti entezam fottí ekzonore diya foribó buli hoiyóre, 11 wán foijjonto recommendation noiya hókumotore student ziín niki asé, ítarar ustad ókkol asé de ítarar torfottún diyé de yíanor yó zanai. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.